Siemaneczko, to jest trzeci odcinek serii Minecraft Prawdziwe Życie. I dlaczego nie było innych serii? Bo czasami są takie pytania. No bo po pierwsze nie wiem, co wymyślić. Ale za to możecie wy mi jakieś tam podać propozycje. No i właśnie zmniejszyłem ten mój malutki ekwipunek. Bo my chyba dla filmika jest za duży, moim zdaniem. I żałuję, że zrobiłem to dopiero w trzecim odcinku. I dzisiaj będziemy szukać tych pierwszych przygód. I zobaczymy, gdzie podziały się villagery. Ja będę gdzieś tu być. Tu jest gromadka chodziła. Nie wiem, gdzie one się teraz podziały. Mieszkała rodzinka, ale nic tu nie ma. Może coś się z villagerami stało, no. Tutaj w tym odcinku będę, że ich trochę było. No, świnia jedna. Tylko tutaj jest nic innego. No i tutaj mamy domek. Tak wątpię, a nie będę na jechać. Nie zginą villagerowie. Ich sprawa nie moja. Tak w sumie. No teraz jak nie trzeba, to zobaczcie ile mogę. Sielecki. Nie mogę. Urwałmy się jakoś na ten. Nie wiem, coś tu musiało się zmienić. Ja poczuję po prostu. Może Ej włączyłem. Dobra. Muszę trochę kobla. Wróć do pokopania, gdzie ja te diaksy znalazłem. Jestem w stanie określić, gdzie będę coś budować. W dzisiejszym odcinku nareszcie mi trochę odważną było. Z tego nie cieszę, jakby cały czas było tak jak wcześniej. To by było trochę fajniej. Myślę trochę demobuję. No, ale no. No dobra, będę trochę mówił głośniej, bo mówię idź stąd, idź stąd. Może ja tu coś znajdę. Kurczę, wiem, że ta jaskinia była gdzieś przy spawnie. Konkretnie to nie wiem, gdzie się zespawnowałem. Tam serio było tego dużo. Bo to zrobić na odcinku, byśmy tam teraz poszli. W sumie to nawet też znalazłem tą wioskę. On teraz nie miał domu. No i tak. To tam ja komuś odwędziłem. Ale gdzie burza idzie? Ale to jaka? Jak piorun nie w okno pierdyknie. Po kamerce. Po mnie. Nagranie, ja mam takie okno po skosie też trochę. A tam nie boję się jakiejś dużej duszy. Wilkie, nie mam kości. Ja bym mu dał mięsko, to by do mnie zareagował, czy nie? Kiedy się mu... Nie. Chcę ci mięskiem otworzyć, no chodź. Nie wziąłem kości. A ja będę szukał, będę wracał do domu, bo... A fajnie by było, jakbym miał tego pieska. Tam wilka. No nie wiem, czy to stworzenia tu latają, ale wiem, że coś tam lata, no. Fajnego nawet mam skillem, moim zdaniem. Trochę głupkowatego, no ale fajnego. Nie powiecie, że nie.
Bo ten skin jest serio strasznie fajny. No mi się tam podoba. A po co mi tu tyle pochodni? Dlaczego nie opłacili filmek? Bo nie miałem jak, no to był pierwszy odcinek już święta. Nie miałem jak to sobie zorganizować. Ale Sylwester zrobimy. Tylko będę musiał jakoś, podajcie mi jakąś, albo sami mi napiszcie w komentarzach crafting, oczywiście tych, wiecie tego. Crafting tych, jak to się głównie nazywało? Fajerwerek. A my sobie je popuszczamy. Bo tak w ogóle to ja nie znam ich craftingu. Nie może spituję. No nie no, i zawsze się to jakoś tam przygotuje. Coś się wymyśli, może pójdziemy do noteru po jakieś tam bloczki na Sylwestra, no ale to będzie później teraz, tak? No więc, no postaram się to jakoś zorganizować. Dobrze, będę się starał. Najlepiej. Żeby tak wyszło nam. No dobra. Już ja otwarcie, no jaki ten świat jest powalony. Ojeju. Jak mogę, nie wiem. O miałem kościa pieska, ja go nie wziąłem. A się tam będzie. Szukam go, bo jak to muszę go mieć, będę go mieć. Nie wiem nawet co to prawie, no ale dobra. Nie mam żarła. Jest kiepska. No już, a nie, coś tam jest. Jakiś króliczek. Dobra. Świnie zabijam, a królika nie. Mendo! Z łuku ją strzelę, Mendę. Dobra, przestają się sobie. Dobra, ja sobie chyba muszę przed odcinkiem na żarło polować po... I tak jak już mówiłem chyba w pierwszym odcinku, filmy będę nagrywała po 10 minut. No weź ty raz. W dupę z tym księgą. Po prostu, no, postaram się nie kitować, ale na Sylwestra to pozwólcie mi tam trochę te fajerwerki ten zrobić. No to by było nawet fajne, że Sylwester robimy w Minecrafcie. I tu. I już jak wiecie, będę musiał zaraz kończyć, bo to ja to szybko zrobię rabarba. Ale będzie mi trudno. Myślałem już, że mi kość zżarło, dobra. Z kością sobie idę spać. No dobra, to nawet trochę śmiesznie wygląda. No ale okej, idziemy do kopalni, bo wkładamy te żelazo. Chyba ja tam... Co ja w ogóle? Coś mi się porąbało. Jestem odcinkiem chyba. My to piszcie mi w komentarzach, bo ja też jestem taki, że ja mogę nie zobaczyć tego. Że coś tam mam. Chociaż może, no piszcie mi to w komentarzach. W każdym razie. Może i coś tam mam. To nareszcie. Konina.